Tere! Mina olen Marika Koldman ja räägin sponsorluse ja koostööpartnerite leidmisest. Projekti ettevalmistades jõuad sa tõenäoliselt eelarvet koostades arusaamani, et soovitud kulutusi on rohkem kui finantsilisi võimalusi. See viib lihtsa küsimuseni, et kust saada juurde lisarahastust. Oma projekti tegevusplaani ja paralleelset eelarvet koostades tasub silmas pidada, mis kulutused sul on juba toetuste ja oma finantseeringutega kaetud ning mis on need kuluread, millel on vaja leida lisarahastust. Variante on suures plaanis 2. Kas leida rahaline toetaja või lähtuda konkreetsetest kuludest ja katsuda need kuluread sponsoreeritud toodete ja või teenustega katta. Toetust saab küsida erinevatele kuludele. Näiteks kui sa näed, et sinu projektil on väga suureks kuluallikaks kulutatud kütus, olgu selleks erinevad generaatorid sündmuse ajal või hoopis ettevalmistuse jaoks maha sõidetud kilomeetrid, siis tasub esmalt kaardistada erinevad kütusepakkujad ja valmistada ette neile huvipakkuv väärtuspakkumine või leida 2 ühes. Leida ametlik autopartner, kes katab ka kütusekulud. Või kui sa tead, et sa vajad oma projekti suuremal hulgal vabatahtlikke, kelle töö on küll tasuta, kuid kes soovivad tööpäeva jooksul süüa, siis on mõistlik leida kohalik toitlustuspartner, kes aitab kõhud täita. Aga millest siis alustada? Kui tegevusplaan ja eelarve on koostatud, siis on selge, mis mahus sa vajad nii rahalisi kui tootesponsoreid. Sest tõsilugu on, et kuigi rahaline tugi on alati eelistatum ja korraldajate jaoks mugavam, siis suurem tõenäosus on toetajate käest saada tuge kas tootepõhiselt või soodusprotsendi näol, mis vahendab ka oluliselt sinu kulutusi. Seejärel kaardista need kulud, mida loodad saada tootesponsoritega kaetud. Kütus, autorent, toitlustus, joogivesi, mis iganes. Ning see summa, mis siis jääb veel puudu, mida tuleks saada rahalise abina. Seejärel vaata nendele ridadele otsa ja kirjuta sinna taha sobivad toetajad. Kütuse puhul erinevad kütusemüüjad, autorendi puhul erinevad automüügisalongid, joogivee puhul erinevad joogivee tootjad, importijad ja nii edasi. Kui otsid rahalist toetust, võid pöörduda ka laiema tegevusvaldkonnaga ettevõtte poole, kellel on näiteks kas tugev metseenluse kogemus, kohaliku elu elavdaja tuntus või midagi hoopis kolmandat. Ja ka isiklikud suhted on siin kindlasti olulised. Järgmiseks märgi üles nende ettevõtete turundusjuhtide kontaktid, kelle poole hakkad pöörduma. Üldiselt tegelevad turundusjuhid, turundusspetsialistid selliste sponsorluse taotlustega. On oluline meeles hoida, et ka sponsorite käest saadav asi, olgu selleks siis kütus, toit või midagi kolmandat, on kõik rahasse ümber arvutatav ja see peaks ka ajastuma ka eelarves. Nii hoiad oma eelarve realistlikuna. Kui eeltöö ehk vajaduste ja potentsiaalsete sponsorite kaardistamine on tehtud, siis hakka koostama väärtuspakkumist ehk alust. Miks need ettevõtted peaksid sinu sündmust projekti toetama? Kirjelda, mida head annab või mis tulu kasu tekitab sinu projekt potentsiaalsetele partneritele. Koostööks apetiitne ja konkreetne väärtuspakkumine. Lihtsalt öeldes on väärtuspakkumine üks korrektne e-mail, kus on kirjas sinu soovid ja pakkumine ning mis on seotud selle konkreetse ettevõtte väärtustega. Kogu pakkumine peaks olema konkreetselt vormistatud ja võib olla lisatud e-kirjale manusega. Tutvu kindlasti eelnevalt ettevõtte koduleheküljega, sest sealt leiad palju infot nende partnerluspoliitika kohta ning ka ettevõtte väärtuste kohta infot. Üheks kasukriteeriumiks võib olla partneri brändi teadlikkuse tõstmine sinu sündmuse külastajatele või sinu projekti osaliste seas. Selleks saad leida erinevaid partneri esitlemise võimalusi oma projekti raames, näiteks kohapeal toodete jagamine, logode esitlemine, partneri nimeline ala või mis iganes. Teine kasu võib olla piletid sinu sündmustele, mida toetaja saab jagada oma klientidele või töötajatele. Alati otsi üks win-win olukord, antud juhul saad sina inimesi saali ja toetaja saab oma kollektiivile pileteid kinkida. Teine osa sellest kasust on toetajale projekti esitlemine selliselt, mis tekitab toetajal tiimitunnet sinu korraldatud sündmusega. Näiteks kasutada reklaamile sõnumeid, et just see automark sõidutab seda sündmust või projekti. Kui selline eeltöö on tehtud, siis saada oma sisukad partnerluse soovid teele ja hoia kätt pulsil, et igalt poolt ka vastuse saaksid. Hea tava on, et 3 tööpäevaga vastus peaks saabuma, seega võid ka julgelt oma meeldetuletusi saata ja ka oma kontaktidele helistada. Oluline on jääda meeldivaks ja vältida tüütuks olemist, aga samal ajal hoida arutelu konstruktiivse ja tulemuslikuna. Pea meeles, et oluline on säilitada paindlikkus ka sinu poolt. Näiteks, kui partner annab sulle dialoogiks võimaluse, siis ära hoia kinni esialgu küsitust pakutust, vaid proovi leida kompromiss. Tihtilugu võib partner sulle pakkuda hoopis midagi enamat, mida sa esialgses toetuse küsimuses küsisid. Samuti väärtusta oma partnerit ja võimaluse korral tee oma sündmuses muudatusi või leia võimalusi, et partneri soovidele vastu tulla.
Ära unusta, et ka sündmuse lõppedes tuleb partneriga suhelda, ole tänulik, viisakas ja loo endale võimalused, et saaksid peagi nende juurde tagasi pöörduda, et uusi koostöid läbi arutada ja veelgi enam end uue koostööpartneriga kinnistada. Palju edu!